tiav tas los Hmoob cas saib tsis tau. Tsis yog li ntawd. Laim koj laim yeej tsis tshuav, laim koj yeej laim tsis tshawm. Yam ho txhab hu kab mab txhim khum, ham ho thaib ib ib khum ham, kheem hib khov hab txhaj le hib khov them, ho mab haub ces lawv hib kuas khov khab hab khov khov. Peb tus neeg mas twb ntxiv tias muaj dab nkag pom, muaj dab tsi nkag pom mas. Npam neeg mas nws ruam xwb nws tsis txawj ntswg ces no. Tuaj kiag, zoo siab kiag. Ntswg kiag koj ntsia yus zov rawv yus paub kawg nws ntswg thoob plaws ces ntawd no mas tes taw ntsha tsis nyooj lawm mas tes taw kauv nkaus no. Toog plab nphau nris nphau los tag kis no seb nws ncas puas tau lawm qhov qub li peb nyob tuaj los lawv tsis caum tsis os mog. Leej niam leej txiv cev tes nus nuav tseb puas lawv txawm no los ib pluag no. Tas no li nruab tau tas los li nruab rhais mas mus nqa tau lub ntsiab peb tus niag ces pa los. Kuv mus kuv sawv hais rau lub tuam saib lub tuam puas pab ob peb puas, 200 tej no tsis pab los 200 tsis txaus kho thiab. Los niam keb lawv quas ib plhaw, niam keb tias me zeb wb mus ua lub neej rau lawv roos. Tias mas niam teb muab pom thooj rawv plaub hau nplawm pob zeb seb puas dam lawv ntshe tuam los xyuas peb hmoob rau hlob tuam los. Nyob tid ces nws tsis pab ntau los 100 200 ces twb tau 1 lab ntawm no. Yog leej txiv tias me tub nrog suav ua lub neej los tsav lawv ntus qab yuav ua teb tsum tsav nrho pom thooj los. Tuag lawv qab txaj dam nyob pa los leej nti qab nyob no rau no roos seb nws puas no tau kuab Hmoob xyoos los tuag. Los nruab plab yuav ntus tseg ntua leej niam leej txiv tawb quav me es tuam seb nws puas tsam lawv ncaj nrab leej niam leej txiv tias me tsab tsuav npam. Quaj npom thooj ib txwm lawv txawm tuag seb nws tuag puas lawv ncaj nrab hmo leej niam leej txiv tsis muaj siab los tseg muaj siab sib thiab no.